Pinita nili nali tumafan Voreng Awarsai APHUTHAK si nili nangwan pi iglo. Lapen kopia Voreng Awarsai ma lapen kan ana vacancy sidoma, lapen kan ana post sidoma, lapen kopia department ma labang kenali tum laso video arlosi tek ponlong ikpo. Lapen apply dun iktame penang ana post mate vacancies do lapen ke Charlie yang dengta KTO kenang ne class 8 pass mate class 12 pass laso nang se. Lasi kaduka wifana tuning rilo ning hang abang fu abang pitum nalitum apply dun igon. Lapen aprang si nilimen laki kaduka wita chinilo nilimen laki avinasteron lapen non kelang bom labang kenalitum Karbi 2.0 YouTube channel. Lapen labangso channel long jong sin nalitum nang homri milang polote kachinghon pen subscribe ikon lapen adung head bell atan tadi dakan nalitum ber ponik dianon. Lalo pulte munon pinili jada a video le jada information le once tame nalitum kilong da pranging mate kilang long da pranging fan lo. Lasi pada depin pen laso Voreng Awarsai APHUTHAK le lang polo nang. Lapen lang le ako chuning rialam bang la puhelo nalitum video bange kiceng pen kijutan lang ingon. Tangte pangceng pon lona. Lapen cethan polonang ladak AYUSH Assam Recruitment 2022 details bangka dan nalitum phani link sonsonia lamstamin nang than pon po. Lapen nalitum klarda galam chini pulte nililong advertisement alodo la naing pulte nalitum na homri ikon nili nang senik po WhatsApp along na homri ikon nili nang senik po lapen dang sonsoni details mandak pen cethan pon lonang lasi chuning relo kaduka we phan nalitum video kiceng pen kichudan kelang thore phansi lapen kiceng pen lang pononang. Afrang sidak name of post by medical officer Ayurvedic daba number of vacancies bangkadak 12 do lapen qualification pulote BMAS degree ki untang abang phu mate abang phitum nei lake lapen candidate must be registered with the Assam State Council and Indian Medicine lapen arta bang lang namlo pule dak 21 years span 45 years an lapen dak per month nali tum dak thek pon salary bang dak 50,000. Lason thak name of post bang dako lang pontonang resident medical officer Ayurvedic daka number of post bang nali tum la thek lang pon po hini lapen qualification bang same process lo la thak pen lapen arta thanks vela lapen salary thanks vela lapen ako next lang dam tunang number of post accounts officer doctor number of post bang hini do nang litum thek ponong po lapen qualification bang BCom ke pas tang abang phu mate abang phining lapen 1 year diploma certificate computer donang po computer certificate lapen age bang siverla lapen per month dak 27,000 an piponi lapen number of post bang assistance matron dak bang te hini do nang litum dak thek ponong po la screen alo lapen qualification bang dak BSc nursing ke untang abang phu abang phinang po lapen GNM long diploma ke antang abang phu abang phitum nei lapen lason thak sidak penaan dak tok pon lang la nalitum lang ponik denol lapen arta lang dam to 21 years to 45 years angbong abang phu abang phitum apply dun melo lapen chiklong jan dak 25,000 lapen staff nurse labang nalitum dak pun thek ponang po 24 vacancies do asi madu abang phu abang filening hang stami nalitum apply dun ni pulte dak nang lang dun pami egon lapen lale nalitum apply ikon lapen qualification ba nalitum dak pen lang ponlo pulote BSc nursing GNM diploma dunang po lapen and dak register dutang nang po Assam nurse midways long lason dak sida arta ta 21 years to 45 years lapen per month 18,000 dak pipon po lapen name of post bang aku lang pon thona pancha karma technician dak male female dak board do nalitum dak thek ponang po number of vacancies banga female 2 lapen male 2 total 4 taka nalitum jogdon igon ningki hangang abang phu abang pitun lapen certificate donai panchakarma technician maximum 1 year certificate donang polapen paramanda 50,000 pipon po lason thak sako number of post nalitum dak thek pon thulongi yoga instructor dak number of vacancies nalitum dak hini do lasi qualification dak diploma yoga nei 1 year diploma era yoga certificate dole de cholo lapen arta bang dak 21.45 years ang bonglo lapen per month dak 15,000 pipon po lapen number of post bang pharmacist long antum thek pon long po number of vacancies dak 6 do lapen qualification 2 years diploma in Ayurveda pharmacy from recognized university dak certificate do naing
lapen arta ta dak siwela 21 years to 45 years an lapen monthly salary bang dak 17,000 per month dak longpon po lapen number of post bang laboratory technician ladak bang ta nalitum thek pon longpo number of vacancies bang for do dak ta qualification alam sathan ponote diploma in medical laboratory technology from a recognized institute labang nang po diploma bang nang vek pola qualification nalitum dak lang pon ingol lapen arta tang siwela dak 21 to 45 years on lapen per month 16,500 and pipon po lason thak thak si dak penangan na post don nili nampik lang thul po nalitum phan la se naho ka dam pino nalitum la video skip ke pin ben lang ingon dalo polte nalitum klar dak alam chini ik pola pen name of post ako dak do thula store keeper com clear dak number of vacancies dak for dollar pen graduate in any discipline from university recognized by the state government law dak nang pon nalitum thek pon lai lapen number 2 bang ke 1 year diploma certificate computer certificate do nang po lason thak thak sida arta bang siwer lapen per month da 15,000 and pipon po lapen number of posts bang ke la chukidar long do chukidar long vacancy 6 do lapen maximum qualification 8% the chok lapen arta bang 21.45 year and lapen per month dak 10,500 and pipon po lapen word boy nali tum dak thek pon long po word boy pen aya lahini post do lapen word boy long bang 8 lapen aya long bang 8 la si total dak 16 and vacancies do lapen dak the maximum nali tum qualification 8% the chok certificate do lo te chok lo lapen arta bang dak 21 years to 45 years lapen salary bang 10,500 lapen name of post bang cook long tan nali tum for do dak male female the board lo lapen class 8% the chok lapen arta bang ing civil 21 years to 45 years and lapen dak salary tar ing civil 10,500 ason thak thak se ko name of post pijan long tadola Peon long len nali tum dak thek pon lai number of vacancy bang 8 lapen maximum qualification pass 8% the chok lo lapen arta 21 years to 45 years and lapen monthly 10,500 lason thak thak se ko do thlang number of post by dresser long nali tum dak vacancies bang thek pon long po dak 4 vacancies to lapen qualification is it as person the chok high secondary person the chok 10 plus 12 jata mela hini the chok por lapen previous experience years dopul din nalitum piden igme lapen arta bang dak sivelo 21 to 45 years an lapen monthly bang 14,500 and dak pipon po lapen number of post by major long la nalitum dak thek ponang pon vacancy to tell dak 8 do lapen male female dak for both male tamhan 4 lapen female tamhan le 4 do nase dakkan nalitum try dun tamel lapen qualification ma it's SLC person the chok plus 10% ta chok lo dak arta bang ing sivela 21 years to 45 years an lapen monthly salary bang dak nalitum thek pon lai 12,000 lapen name of post sweeper mane hemkar koklo la hemkar ko tum ta da vacancies to 12 vacancies to lapen class 8% the chok nalitum dak pen thek pon long po ason thak thak se dak age 21 to 45 years an lo lapen monthly salary 10,500 an dak pipon po lapen name of post bang midwife long le nalitum dak thek pon long po dak vacancies bang dak 8 ando lapen qualification bang A&M nursing course pass nang po ajat university pen choklo lapen register nang po under nurse midwife health visitor council long pen lapen arta bang dak 21 and 45 years lapen per month dak 16,500 and pipon po lason thak thak se ko dak number of post registration cleared theklohi nalitum dak number of vacancies bang da hini do lapen qualification bang graduate in any discipline university graduate and only lapen 1 year diploma certificate donang po lason thak se dak salary bang 15,000 and pipon po check long jon lapen kai planning a process ta da subservice ta da pen tok ikpon lo nalitum thek pon lai ason thak se dak important date lang dam nang ke cheng bang da 4 September pen se cheng lo lapen ki jodi bang ke 18 September 2022 midnight an nalitum klar dak pen dak thek ponang pola date bang ke 4 September pen se cheng pon lo lapen last date bang nalitum 18 September an apply dun mela lapen important links dak pipon lo nalitum la website lang bang dak pen link long pon po lapen non
nali tum apply popula dak klik here long ber igon lapen apply dun igon lapen offline process ave ka apply ning bangke laki online side yang sel lapen advertisement details nali tum dak pen lang long ikpo asi pada depin benili nali tum han asap sowes ta advertisement alu nang pik lang pon ikpo lapen nali tum la thek polong pol hello advertisement alu lo nali tum dak pen clardak lang pon igon lapen dak la son thak thak se toklo pinang ana vacancies mate apus do dak nali tum try dun iktame jog dun iktame long vegi pu bang ni ta putek the la se kilong bang long lok ta hai ajat long stame da dak do pik nali tum klar dak pen thek pon lai la pen command to se submit ning ma la pen ko son son ma nali tum so advertisement alu long se thek long ad po asi nali tum lang pa me igon la advertisement alu lang pa me pen chini pa me pen le nali tum apply stame apply dun non la pen ka apply ning hang he bang la bang ka pre kalam lo stame nali tum le apply dun de stame ka apply dunia bang fu abang fitum tu uta hai mine asinali tum ka an mala Karbi is west Karbi anglong pachi thang plop than ali tum so video ka an ma share igon tangte pinya video long bang la an chotlo la simu next a video long le chitong nang tangte la pen ingson alam la son son a video nali tum kilang long bomi mate information kilong veria phan nali tum labang so YouTube channel bangge subscribe igon la pen adung het bella jan to dui da kanali tum ber ponik denon la lo pulte nali tum ajat updates tame nali tum lang long ikpo mate long ikver po tangte pinya video long bangla an cholo lasi domi thakme kadu kavi Karbi teach 2.0 YouTube channel ke lang ara duan pans tame nilihin pen kardom